بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وارزقنا العمل بما علمتنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يا معلم داود علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. وبعد أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna-muna rin hakatan sanglit iban puji pamahasud si Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian salawat iban salam panabi pilihan junjungan na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Bifadlillahi ta'ala wa tawfiqihi wa madadihi, dain ha tawfiq sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban pagbaya, iban panuhut dengan kaniya natangbus na to in salsila sin kahalan sin adlaw akhirah. In yaddu fadlun min Allah, kalabbihan daing hatuhan na to Rabbul Alamin iyanug harakato nabang manday sab in paglingkod-lingkod na to, iban sin pagtainghug na to, hapagsal sila limabay tulos ikhlas akarna sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban hipagbak na to in karayawan niya hadlaw ka na. Harumi ni mga umat Islam kumakita niyo bago salsila in salsilahun na to daing harumi ni insyaallah ta'ala pagtawagun amradul ummah. Hatisin amradul ummah, mga sakit iban salla jimajatu ha ummat Islam amu innahi ng sabab kialam na niya. Intapik ini mga umat Islam bukun ko ini pini haganta jaldan lakum
haranta magpasakit atay atawakan magpatudyo kabtakan, atawakan pangatak pakansiyo-kansiyo na manusia abadan. Inyadto bukun siya'y maksud kikita sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagawa nabi kunta pikinin salsilayni amradul ummah karena muna kasih ibalas sarta ulung pakahalan sin muslimin amu inji majatu biha, karena matarrang matampal masyawakatu kanyukatan bang upamakun in ummat din hawabaran asabathu amradun kathira wa ilalun kabira yukog dan siya bihaun sin ginisan sakit mapangsan iban salla matao hangkan dain umat Islam in muslim majah subay niya pasaran subay niya ubatan bangkyud danin ginhawabaran niya sin sakit hasupaya malapas kita bang nangabaran dumayawin sahat biyaddiin nabaha banging cute dan sin sakit pag-aramat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hasan sila na to sulayan na to arak-arak an nushakhis ad-da talumpunguntan yung sakit kita untan yung sakit examinon bangunin kimudan biasing kahalan sin amuin jasad sin manusia bang siya masakit kita tashkhisud da bang taniyo kakitaan iban kabatukan sulayanta lagan ubat dain hakallam sin Allah subhanahu wa ta'ala iban sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin magtupan iban sin siya inutunta tangsuun in sakit amuin nananap iban nagkuyanap harin hawabaran sin manusia hapag-agama sin muslimin hazamantan yu bihaun hasupaya kita niyo magbing malano iban suksi hasupaya hipagbakten Tuhan ta Rabbul Alamin in kita suksi wayroon tamakta suway kita rin magpasan karena dahil mga musibah sa laggo-laggo amo na yung manusia kaingatan niya in siya nasakit kaingatan niya tiapuan siya singginisan sakit pagsakali maglirap-lirap siya rin niya ubatan di siya maglag asbab yan din hikaulit amo na nin siya laggo-laggo sakit amo intayin kiringantain pag-ubat ta sakit amo in kimugdan habaranta nabihanday sa bingkahalan si pag-akat bang kabatukan tanah in sakit kimugdan ka to tudyo mong papag-agama atawakan kimuddan marikato tanyo pakin hawabaran ta pag-agama ta pagsakalirita siya ubatan iban di talagan dan biad diin hikapuklas na rin hasakit yan amunanin sa laggo-laggo muslim
Amoy ni insal sila na to mga ummah Islam. Amradul ummah nawayroon tumaon. Sa biidnillah subhanahu wa ta'ala, magtabang-tabang kita niyo biidnillah subhanahu wa ta'ala, magparayaw iban magparuntol, iban mag-igsin sakit ni haganta, iban kadar kakausantan yun sa Allah subhanahu wa ta'ala. Impanagnaan mga ummat Islam, sakit kimuddan ha ummah. Amo na yung pagtaron sin mga ulama, ihmalun nafs wa adamut tazkiyah. Ihmalun nafs, pasaran ingin hawabaran, pasaran ingin hawabaran, pananapun sin hawa nafsu, wa adamu tazkiyatiha, iban pasaran sin manusia di niya suksihun ingin hawabaran. Ini hambuok sakit mapangsan jimajatuha umat Islamiha. Amuin pasaran ng ginhawabaran niya. In kakitaan niya kaaywan sing kaiwan. Ang pangginhawabaran mga umat Islam, lungsin mga ulama, a'da aduwin huwa nafs. In satru amu in mabungsi, iban satru muna-muna sin manusia, amu na yung ginawa barang. In syaitan bang mukabassahan pamugaw syaitan, kabassahan mo ayatul kursi, sumambahayang kau patuhan, jimikir kau pa Allah Ta'ala, khanas in syaitan lumayo iban mawi. Hafarman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. In sifat sin syaitan, in siya khannas, in hati sin khannas ay yakhnas, bang musya kawassahan ayat atau akan Quran, in kaaunan niya khanas magoy iban matilog. Yadun syaitan. Arapunin ginhawabaranmu, amuin ginhawabaranmu bayna jambayk, in kari asalinya ammaratun bisu, in kari asalinya mangdara aki pahinang mangi. Yari kiasa sangun kato, di magbutas silang kita. Maraming syaitan bang pagdurog sinbang, pagtilahak sin magbabang, Allahu Akbar, khanas dumakan matilog. Ang pangginhawabaran mo yan, kayo kiyasa sa di magbutas din kayo. Hangkan dalong sin mga ulama, in ginhawabaran in kari asaliniya amunayni in satro panagnaan si Muslim. Magjihad kau sin ginhawabaran. Karena in kari asali sin ginhawabaran, in siya ammaratun bisu, mangdaaki kayo mo pahinang mangi, bang mo piyasaran, bang wala mo piyaintol, bang wala mo diyagahan piyagangan dahil hakabayaan niya, tan tutuod dahon niya na kau
paamuin para kala di kabayaan sinallahu ta'ala pakamumulah. Ang kanda informan sin Tuhan Rabbul Alamin, innal nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. In kaaunan sin ginha wa baran sin manusia, bang siya di maparayaw sin tao, bang siya di matazkiya sin tao, bang siya di sutsihon sin tagdapo niya, in kani asalin niya ammaratun bisu, mangdaraaki pahinang kangian, iban pakabinsanaan, illa ma rahima rabbi, malainkan ha mga sila kaya ulungan sin Allah Ta'ala. Malainkan ha mga sila kaya ulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Napila na sadya mga umat Islam, indayin ha mga katautay manghuranda, sibukda in usog, atawakan in mga kabaihan, piasaran nila in pagtazkiya, in pagparayaw, in pagsutsi ginhawabaran. Piasaran nila magdulbaya, uno-unoing kabayaan, dulan nila. Sambil amunad tunahin ang tabiat nila, sambil nahugmaun paamuin di kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Gamman ang kaibanan mga manusia, di na sumanda, di na humantapin pangatayan iman sinbaran, bang bukon halom na sadya lang gansara, bang siyayad tu amu inwayroon nagduruhong-duhong, bukon hapaghinangan maasiyah, di mangiintanan impangan nali niya, dahin doon siya sumandang, bang niya karulan in napso niya, ang pakal nasa siya, nakalayo in pamaham niya, bangin pamaham niya hapagdul sin napso, iban sin tauran niya, in ginhawabaran niya, hakabayaan niya, sumandang siya, nasa na siya. Informan sin Allah subhanahu wa ta'ala, faman ittaba'a hudai fala yadhillu wa la yashqa wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Hisyusyu farman sin Tuhan Rabbul Alamin, ittaba'a hudai, miyagad ha pamanduk ko, ha syara'ku, fala yadhil, di na siya malaw, wala yashqa, iban di na siya magkarukkaan. Wa man a'rada 'an dhikri, isyusyo inna nainkiring, in nagmari, nagmatugas, di mabaya magadkako, in kabayaan niya, dulan niya na sadyay napso niya, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, sabunnal tuod dihilan na mo siya lang sin Allah Ta'ala, dihilan na mo siya kabuhi hipusin masaalan. Ikaw suman na napagparo sa hawanan, in ginhawabaran mo lang sin mga ulama, fannafsu qad taj'alu li sahibiha matiyatan ila al-ma'asi, bang mo siya di agpangan, di mo siya biatun, aw waktu hinangun niya sakatan nin jasad mo, dahon niya kaumon papagmaso, wa ta'uzzuka azzan, hitulak niya ka tukap, in kabayaan niya gumawa ka ring haran sin hidayah, maun paran sin khiwayah, dain ha hidayah, maun padalal pakalawman, hituon niya ka, dain haran halal, hikaon niya ka paharam,
daing ha sunnah hikadto niya kau pabidah amo yan yung tabiat sing ginhawabaran na bangkaw ri maingat magkontrol ka niya, bangkaw ri maingat magtazkiya sing baran mo, pasaran mo yung baran mo, doon na kumadul dyan. Labi luba na bangin manusia iyan tandasun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Labi luba na lang sin mga ulama bangin tao yan awlan tao din sin magduruhon na tuod in pangabi-ngabikan niya sin ginhawabaran niya aun waktu in alta hamanga sila rukun bariman makajul dyan pila sadyain manusia nagkangingi sabab sin alta, pila sadyain manusia nagkangingi sabab sin alta. Informan sin Allah subhanahu wa ta'ala kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Sabunal to din manusia amoy nagpasad sin hawa nafsu niya, piasaran ning ginhawabaran niya, nagkontrol sin jasad niya. La yatgha aun waktu in siya la yatgha kumangi ar-ra'ahu istaghna pagkita niya mataod na alta niya. Gampay miskin siya rin doon mabuntol. May baha nakasinsin man, nagkaunan man, misalin magsyukur patuhan di na makatunto. Di mo nakabakan hatampat kababayaan sintuhan kakitaan siya ro. Sa kakitaan mo na sadya siya rin nung nagparurul sin hawa nafsu niya. Tampat pagpapanayaman. Tampat di kamayan sin Allah Ta'ala. Gamanin kaibanan limando nang dahil na kanin taon sin alta niya nakapagbabay na. Tumulak na pa mga Manila. Sabab long niya bukun na matupka ito isang buwangan. Marawlong niya pa Manila. Yan tulong niya rin dito in ginisan aas-aasahan. Narito man nagparuro sin nafsu way pagkontrol sin ginhawabaran narulan. Innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna naampain ini labi makamuka labi makapirig dahil sin amuin wayroon kayo pagkabang wayroon kayo mabaya ko iban sindi way mahilang mo way masarunot mo lang sinbasa sa abang aw sa lagbo-lagbo pananas alta aun waktu kasubul in kasubul kamaubuhan mangdahi hamanusia maun pakarupangan sabab makusugin sasat si syaitan makusug in pangabi-ngabikan niya si syaitan in subul iban sin budya wayroon pahapikilan niya mga kamatay miyumukad ka din duko amurain halom sin pangatayan niya akarunin kabayaan ang kanda kamumuhan in alta iban sin kasubul kabudyang dain donin manusia magkangin critical aun waktu rin doon hakalingkat sindagbus aun
unin manusia bang siya di maingat magkontrol sin nafsu niya sabab sin hansan siya iban sin malingkat siya di siya makatanam makadpakabayaan sin Tuhaning kabayaan niya sabab sin lingkat niya ipakita niya pagkataan bunnal dakin magdaramandaman long sin magdaramandaman inna syababa wal faragha wal jidah mafsadatun lil mar'i ayya mafsadah inna syababa wal faragha wal jidah mafsadatun lil mar'i ayya mafsadah sabunnal tu din kabagumbata iban sin kahayang hawak tuwayrun hihinang wal jidah iban bang mata udin altamu mafsadatun lil mar'i kakangiha manusia ayya mafsada sin salaggu-laggu kangihan ginhawamaran umat Islam amu yan impanagnaan sa tru sabab sindi kau mahugdo hapagjiharan maraming satro aun waktu maghugna maghupay sa amuin satro singgin hawamaran mo halom sin kau haantang 4 jam halom kau pagjiharan iban sin siya nabangin manusia di maingat magbiat kaniya pasaran niya dahil doon na siya majuljan dahon na siya kabalikan ko sa lawat dahon na siya maun pakabinsanaan iban pamaksiyat amo hindi kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala hangkan day Tuhan na to Rabbul Alamin biyabandaan tuod kita ni sinsuway mo biatun marayaw ingin hawabaran mo suway mo daran checheking kaiban suway mo pariksaon ingatun mo bang uning kaiban jarahan mo siya marayaw sabab bang ini kapasaran mula-mula informan sin Allah subhanahu wa ta'ala halom sin Quran wa nafsin wa ma sawaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha siapahan sin mahasud si Allah subhanahu wa ta'ala ingin hawabaran iban sin Tuhan amuin nagbarayaw nagpalingkat hakin hawawaran sin manusia may ta niya siyapahan wa nafsi wa ma sawaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha karna ingin hawawaran tasyamunan siya karayawan iban sin kangian yani hakin hawawaran aun kangian aun karayawan فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها ناسب النال تؤد أفلح نكبرنتغن إن ما نسيا ولعني لبيسارا ننجنها وبرني لغمان بيأدنا وقد خاب من دساها إبن نلسنا نجنينا in manusia piasaran yang gin hawabarannya walanya biat baraya bang muwassahulin ayat katan siapahan sin Allah Ta'ala sinin manusia dumayaw bang niya biatin barannya iban kumangi bang niya piasaran siapahan sin hangkutang isasapa wairun kau iban di kau makabakalong sin Quran sapa nagdediril-diril hambuk tag isa sapa hambuk ng kabayaan niya hiprog niya kay mo bang mo piara yawbi at ingin hawamaran mo magkaruntungan ka farman sin Allah Ta'ala wasyamsi wa duha
sapahan ko hasuga wa duhaha iban sinsi nagniya waktu duha wal qamar idza talaha iban sapahan ko ra isabha bulan amun sumubli hasuga tuna wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha sapahan ko hamayna at bangsa bukyas wal layli idza yaghshaha iban sapahan ko harum bang mataktak na inlindong niya wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was samai wa ma banaha iban sapahan ko ray sabha langit iban haamuin nagpataas kanya hawayroon amud nagangkat halangit hawayroon tuko was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha iban sapahan ko ray sabhahin lupaan wal ardi wa ma tahaha iban sin nagpabuntul kanya nagpahandak kanya wal layli idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsi wa ma sawaha iban sapahan ko harin hawabaran wa ma sawaha iban sin nagparayaw kanya hangputang isa sa pakataan mayta ambok din mabaya iprove sintuhan kayo qad aflaha man zakkaha sabunnal tuod nagparuntungan nin manusya nagbiat sing ginhawabaran niya wa qad khaba man dassaha iban lughina magnagkangina in manusya nagpasad sing ginhawabaran nasakit mapangsan mga umat Islam ingin hawabaran bang siya kapasaran tahan tutuod gumangi kita karena ingin hawabaran law sim magdaramandaman wan nafsu kat-tifli in tuhmilhu shabba ala hubb ar-rada'i wa in taftimhu yanfatim in hantang singgin hawabaran biya siya hantang bata-bata in bata-bata mo niya anduro sin ina niya bang siya pasaran na sadya magduro din doon lumaas umumul na umakil balig yaong panagduduro di mabaya utas wa in taftimhu sa bang mo siya inibiutas magtuimisan pa siya mag-asang yang fatimi mabiyaksara siya amuin di na dumuro haina niya dihanday sa binggin hawabaran sin manusya bang mo piyasaran inggin hawabaran mo magdul baya tan totoo din kamayaan niya dumuon siya pagbaksiyatan pa Allah subhanahu wa ta'ala nasuway tadjarahan baraya كيف ننفرمن سن الله سبحانه وتعالى قال الله تعالى وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى سبنال تقول أراكن من سلا طغى نقر بما لمبوين معصية نلا وآثر الحياة الدنيا إبن ليقبؤ نلا ننبقرجاء الدنيا رينها آخرة ليوبا نلا نن آخرة نلا بق دنيا نسجا فإن الجحيم هي المأوى سبنال تؤد أبنرك جهنم من هنتغن نلا وأما من خاف مقام ربه أراكن من سلا nagmamabuha pa Tuhan Rabbul Alamin wa nahan nafsa 'anil hawa iban in mga sila amuin piyupo nila in hawa nafsu nila piagangan nila yung ginhawabaran nila
bi'at nila yung ginhawabaran nila, fa innal jannata hiyal ma'wa, sabunnal tu din surga indagpakan nila. Nabang pasaran sa kayon siya sinsakit بأن سنثبت كيما الحديث صحيح مسلم همان دأس الرسول صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Di makasud palam sin sulh hisiusin kaunan sin manusia yan hapangatayannya harin hawabaran nin pagtakabbur misan dia dapauri siya makasud palam sin sulh na bang muri biatun bang mupasaran sa kayunin pangatayan mo sinsapit pasaran mo na rin doon tumaod ng kakaw sambil malukos na yung manusia. Nakabalikan ko mga umat Islam, intabiat singgin hawabaran ta'ammaratun bisu mangdaaki pahinang mangi farman sin Allah subhanahu wa ta'ala inna an-nafsa la'ammaratun bisu sumagawa bangin manusia biat niya marayaw piaintul niya marayaw jiyarahan niya aun waktu lumatun ingin hawabaran niya padarajat mataas amun pagdaon an-nafsul lawwamah karena tung kakinisgin hawabaran ng sifat ka to halom sing Quran aun pagdaon an-nafsul ammarah amun kari asali bang siya mabiat maparayaw mo dumayaw siya sumakat siya parin hawabaran pagdagon an-nafsul lawwamah bang mubiat pa piarayaw mo pa diyarahan mo pinturo mo marayaw ingin hawabaran mo sumakat siya magdarayaw pa dain harin hawabaran an-nafsul lawwamah sumakat siya pataas amun ingin hawabaran sarayaw-rayaw pagdagon an-nafsul mutmainnah. Unim makna sin an-nafsul lawwamah nakain an-nafsul ammar amun kari asal amun mangdaaki pahinang mangi arapun an-nafsul lawwamah amunain ingin hawabaran siyang litsin Allah Ta'ala halom sin Quran an-nafsul lawwamah هي النفس التي تلوم صاحبها على الخير والشر معا سيانين جنها وبرا أمو إنان نسني سجة حتقد بنية سبوء دهنang maraya وإبن hinang mangi دين يد أون yan manusia maka hinang siya mangi dahon siya abi-abihon siya singgin hawabaran niya makahinang siya puas niya yan tumahinang magsusok takwan tumahinang astaghfirullah isad to kabayan sin Allah Ta'ala sa sarab sin kusog sin syahwa iban kusog sin amuin pangabi-ngabi ka na sin syaitan makahinang na siya ingin hawabaran bihad tu pagdaon an-nafsul lawwamah ay talo atin nga puas na himinang mangi susunod niya na isap pag-usad tu magtawbat na isap mga pilaadlaw puas yung pilaadlaw makahinang na isap susunod niya na isap in pagdaga bihad tu kin hawabaran an-nafsul lawwamah mataas siya rin sin amuin an-nafsul ammara amuin satu panagda siwo na hinang mangi atau akan na hinang marayaw aun yang hinang marayaw bang siya makasarak kahangpo pilak pagpuas mga 5 minit manganna maka iyan habaran
bang sadyay sa bet tubiak bang kedurangan ko na itad tumahang po pilak ng karihil bang sadyay sa bet tumahinang ko na ang putagli makasunat makaminsan pagwi pabay magsusod sadyay sa blong niya kaganakan sibo dain mangi iban sin manayaw siyo susun niya sadyay ginhawabaran niya in pagtag sin ginhawa biha ini an nafsul lawwam amunay din pag-iyan katutan yung sin Quran hafarman sin Allah subhanahu wa ta'ala siyapahan niya qala ta'ala لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة sapahanku farman sin mahasud si Allah Ta'ala haad law qiyamat sin insya jumat wala uqsimu bin nafsil lawamah iban sapahanku ray sabharin hawabaran lawamah nainggin hawabaran ini haud siya singgin hawabaran mutmainnah iban gin hawabaran ammar in ammar ini amunin mangi in mutmainna min kauntaini amunin sarayaw-rayaw in lawama haud siya antara siya sin ammara iban sin mutmainnah nain manu siya nagdarakin hawabaran biha ini subay niya tuod pakusuon pa subay niya pabiatun karena ang mga bansan wala patod siya timuto labad magtuban karunahan pa subay niya patuod pagtuyuan laron niya paindan biabdiin ingin hawabara maglabad-labad tumuto maka kanyo ramang biabdi insya Allah ta'ala dahil inilambang hikaw na bangin mano siya nagtutuyo-tuyo iban nagtutuyo-tuyo dumauhan sinamu inrida sintuhan iban mapatutok ning ginhawabaran niya kaagpangan ning ginhawabaran niya di na maglabad-labad sumakat ning darajat niya pakinhawabaran hikatu amunin pagtaon an nafsul mutmainnah unin nafsul mutmainnah in nafsul mutmainnah amunay ning ginhawabaran التي اطمأنت إلى الرضا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا أمنين جنها وبرا مسنا إبن تطب جنها وبرا مغينا تنمني bang siya di makapagtaat pa Allah Ta'ala bang siya kalipasan sambahayang waktu agad magduk kayong pangatayan niya kabakal niya sadyang kasandangan iban kahumpot bang siya pagtaatan pa Allah Ta'ala bang aw niya amalan niya ang pakatinggalan niya di tuhon ingin hawabaran mutmainnah tutong datungan siya panandas tayma sibo da kadar marayaw kadar mapait tayma in pagtag sing ginhawabaran timutug na iban simug na limanab na kani pagtaat patuhan iban sin kadar sin Tuhan in pagtag hakin hawabaran yan an nafsul mutmainnah malalo wayroon ihim way jangki wayroon puting simpangatayan long simmaas atay tu'li nainggin hawabaran ini
amunainin first class ginhawabaran. Amunainin mga manusia, mga ginhawabaran, misan biad dinin sigpit kakitaan mo in uyom iban katawari magbutas daing hapamayuan niya. Nagreda hakadar sa Tuhan. Nainggin hawabaran ini mga umat Islam. Bang siya datungan sin ajal niya. In kaaunan niya halong panghurmat sin Tuhan. Hafarman sin Allah Ta'ala, Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Ingin hawabaran mutmainnah, amin nasabot takaina. Bang dumatong namaun ka ni malakul maut, tawagun na niya walihan niya sutsi. Iyanong na siya sin malakul maut, Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, ya kau ginhawabaran mutmainnah, ya kau first class ginhawabaran. Irji'i ila rabbik, din na kau patuhan mo tiyukon na kau. Radiyatan mardiyah, nagririda sarta kiyaririda. Allahu Akbar. Ginhawabaran nagririda patuhan iman kiyariridaan sin Tuhan. Arji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi. Sud na kau pa mga jumlahan sin ipon kawin nagmamuwa nagtataak mereka. Wadkhuli jannati, iban sud na kau ya kau ginhawabaran mutmainna pasurga tiya takama ko kayo. Allahu Akbar. Dahil manusia suway niya tarbiyahun ingin hawabaran niya. Ayaw siya magpasa. Ang paintip-tip din katutan niyo bihaun halong sin masjid ini. Kaya ingatan talahaw no kita nito. Haw ninggin hawabaran. Dito pa kauhapanag na an ammaratum bisu. Amuin mangdaak. Tinutuod sadya ko pahinang maksiyah. Banghakatampalan. Di kau makatawakkal. Sa bang isa-isa murakuman, taktakon na yung mga kurtina, tambulon na yung lawang, ikaw makuman iban sintuhan mo, dahil doon na yung panunukas. Doon na yung hakas-hakas sin syaitan kayo. Iyanon na kaway, asal daway nung na nakikita kayo. Hinanganan ka ba, iyan mo doon yung nafsu. Nabangway kontrol mo habaran mo. Madto na kau. Umukap na kau singilis, hindi ka layan sin Allah Ta'ala. Kimita na kau sinamuin. Parakala, lakat-lakat lang simbasa. Misyara na kau ginisan. Himinang na kau sindi pumahinang hakatampalan karna sipog mo. Bang bihad tuwing ginhawawaran mo, ingatah. Yan pa kau hapanagnaan. Dain doon kau haamu intibi-tibi bang mga lungang. Dain doon kau harin hawawaran ammaratun bisu kapirigluhan ako. Biata marayo. Jai. Sabab bang mo yan di pindahon in makabuka pag sayo mo halong na kau pakukulan. Amuna ni manusia nagdarakin hawawaran bang mamisara mangi. Magkabtangan lakat-lakat. Guni-guni mangi. Pakitaan mo, di katiku-tikuan. Mag-ama, mangalo. Ginhawawaran, ammaratun bisu. Ginhawawaran wala na tarbiyah. Nabangboy ni Piuspus. Piuspusan mo biyan. Piarayaw. Nagmujahad ako, jihad mo siya marayaw.
insyaallah ta'ala sumakat siya hipagpaamuin lambang hikarwa ang nafsul lawwama. O siminang marayaw, makahinang mangi, magsusunay sa petakwad tulahinang, magtawbat, makahinang na isang mangi, magtawbat na isang, halaw sadyasin naguutong bisod, iban singgin mo ba? Nain ini, hapartangahan, di ipakaw matanto, bangkaw makaagad, maripajumlahan sin ipon sin tuhan kaulungan niya, bangkaw abutan sin rida iban sin ulong niya, atawakan makaagad kaw maripaamuin jumlahan sin mga amaratong bisu, wal'iyadu billah inhantungan apinartasan. Bukon paparik sa ingkahanan. Sabang wala naman hiuhundong yung pagbiat. Masimubibiat, jajarahan mo, indila mo jarahan mo. In mata mo, in guni-guni mo, in akhlaq mo, in kata mo, jajarahan mo. Insyaallah ta'ala, dumayaw in ginhawawaran mo, sambil makasud siya pajumlahan sin an-nafsul mutmainna, bangkaw rain doon na, tutog na kaw, masub na kaw mag-ibadah, malanab na kayo may magtasbih, maamuin mabong sinakaw hamaksiyat sin Allah ta'ala, tumtuma ikaw na yung ginhawawaran, timak pa dunya. Hati niya mga umat Islam, suwayin Muslim, in ubat hayan, pagka nasabot ta na yung problema, nasabot ta na yung sakit, amoy sakit pagparo, amoy sakit pagparo laging hawabaran, yan isabin ubat niya. In ubat niya subayra aun pagmuhasabah, aun pagtaon muraqabah, unin hati sin muraqabah, in hati sin muraqabah iban sin muhasabah, subay mudaran bibis na ingin hawabaran, subay ko magbis na. In mga salafus salih na kauna, bangak wala piyang lupahan, innan sinhambo salafus salih Hiduraid ibn Simma, bisi nagbibista sing ginawawaran niya, liga papagbistahan sing ginawawaran niya, bista niya katan bang pila adlaw na in lima bay hakabuhin niya, itong niya kimuha kauhaan tag-isa nga ibo adlaw, in umul niya hawak tuyad to mga baya-baya kaanuman na. Pagkita sin Duraid ibn Simma, lima bay na hakabuhin niya kauhaan tag-isa nga ibo adlaw, similawak. In ya waylah, kabin sana an nakako, ba't bang pistahon ko sa jalong sinduraid ibn Simma, inhang kaadlaw hambok dadusay mahinang ko, hatin na hipagbak ko intuhan, nagdara ko kauhaan tag-isa nga ibudusa, yan tuwang hambok sadya, biyag diin ng tiap-tiap adlaw, gumatos indo sa magkahinagta. Suway mi hati Muslim, suway mo bibista, ba't bang kauri magbista? Naon wakto sambiling kapital mo mara, ang pangumulan na sabot ko na kanyo kapital na kul, nabang kauri may ngat magbista, aon wakto lo sambiling kapital mo mara, hangkan din manusia majaga, suway niya daran bibis na ingkabuhin. Law sin imamu Maymun ibn Mihran, hambuok din ha mga ulama al-mutasawwifa, amoy masub magjaga, akahalan sin pangatayan. Law sin imamu Maymun ibn Mihran,
لا يبلغ الرجل التقى لا يبلغ الرجل التقى أو لا يبلغ المؤمن درجة التقى إلا إذا حاسب نفسه إلا إذا حاسب نفسه محاسبة الشريك الصحيح أو صحيح. Di kau sumampai pada darajat pagmabuka lausin Imam Maimun sehingga bistahun muimbaranmu biasin pagbistasin taiban mo pag-usaha amuin sigurista. Biar din amuin bang aun dua hangka nag-uusaha in partner mo amuin long ta sigurista na kuman in hambuk pilak mo mabibista suway ko bihan suway mo bibista makaliw pa kaw makalami pa kaw rin sin syarikus amuin sahih amin nakalanduin ikot iban sin sigurista bang mudi dahin ang unimbihan di kau mamot pa darajat pagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala bang kumapasan amuinin ubat dungdungan tayong Quran in Quran tiawag kita maun papagbista sing ginhawabaran. Qala Allah ta'ala Ya ayyuhalladzina amanu taqullah ya kamu mga beriman kamu pa Allah ta'ala wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad iban paaunan yutulin pagbista suway bistahun singgin hawabaran ma qaddamat lighad bang unuin luto niya paadlaw kana-kana suway bistahun singgin hawabaran in kita magtutulak mabaya ko iban sindi nabista muraka bangunin lutuanan mo mo palom simpakumulan impanaw tamalayo mga umat Islam sumayaon mataod lututa ingkatan sin sagaklot iman sin ganta hikamugat kato di tahi paglari suway di pahadon niya pakpakunta nasa bihap din daw magtutulak sa bangway mong pagpista tumulak pahula malayo lumabay paslangan way misan pag-inom pagkaon tanto yung taon yan magpajul dyan ang simbahan. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad subay bistahun singgin hawabaran bangunin lutuanan niya paadlaw kana-kana wattaqullah bialikan na isa pagmamuha ang Allah حكيما عن حديث الرسول صلى الله عليه وسلم حديث نية الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني انتأوا هال الأقل ما بسلوا لنبكلا الكيس من دان نفسه أم انتأوا بيبستنين برنه بيبستنين وعمل لما بعد الموت شرط نقللان لطؤنني أدبعد لو غنغنى أمات انتأوا تعقل بكينا تنين سؤمنه والعاجز أراب انتأوا كلن نقل من أتبع نفسه هواها أمن ديرولا ننجن هوا ورني من سن هوا نفسه بقول الكفاية
wa tamanna 'ala Allahil amani, pag-ubos nagaangan-angan papasuron sa pa-firdaus sa taas-taas darajat sa surga. Amoy tinuyak ka. Kaakalan, kalauan ng taubiyan. Doon pa siya hapanag na ang lambang sin akhirat, hapakubulan, makaulong na. Ang kanda mga umat Islam, suway paawno ng pagbista. In Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, law sin Umar, hakabtangan niya, hasibu anfusakum qabla an tuhasab, wazinu qabla an tuzanu, وتزينوا للعرض الأكبر. بيستهنيوا لوس عمر رضي الله عنه إن جنها وبرنيوا هرئ بكموا إن بيستهن. وزنوا أعمالكم قبل أن توزنوا. إذن تنبغ نيونا أسل إن أمل نيو هرئ كموا إن ما تنبغ. وتزينوا للعرض الأكبر يوم لا تخفى منكم خافية. إذن pangari-ngari kamu, patauran niyo yung amal niyo, misan kamu makawang pa-ardul akbar, waktu paghisab na di kamu malungig. فإنما يخف الحساب يوم القيامة عمن حاسب نفسه في الدنيا. إذن تان لون سن عمر لمهي إن pagbista kay muhaadlaw akhirat bang mubibista nasal in ginha wabaran mo rin di padunya. Lumuhay na ko rito sabmeta nadirigyo mo nasal sabang wala mo asal bibis na rin di piyapasaran mo rin di amo natin mugat yung paghisab kay mo adlaw na biya din yung pagbista na law si mga ulama makahati hailmo pagsuk si singgin hawawaran suwayong pagdahon kato ang naqdud dhati unin naqdud dhati النقد الذاتي لو سنبهس أنجلس لو نلا self criticism suway hang kaadlaw tomisan na kuman hang kapito makamisa hinangon mo na ini program sing kamuhin limingkod kang isa-isa amoy ni pagdaon sin mga ulama ang naqdu dhati. Doon naka halong simbilik mo imahal nga isa-isa way sasaw way himo illa bimarayaw niya bang mga tungado kung mamayapungon mo inilaw isa unin hinangon mo rin limingkod kau iban simbaran mo bi ikhlas dapat mo magbisa rin parang asumuhon mo yung baran mo bangkulo naman yung sakit niya bistahon mo rin wayron na maigil ko sabi ikhlas kay pagdapit in kita magkubat wayron na maha kiber takabbur singgin hawabaran ko iban simpangatayan ko wayron na maha kilaukan ko manusia wayron na maha kiutangan ko manusia iakalan ko na bukon na maha mataod inputing ko kun baha mataasin amo indahan ko itungon mo hambuk-hambuk amin tim pagtahon ang nakdun dati kritisasyon mingking hawabaran mingkot namang isang pama kaingatan mo na sin matauding kaaiban mo na itong mo na nabatak-batak mo na hambuk-hambuk yan nakauhang tungaan sindan darauan namang mo kaingatan na sa impakasubib din naman yung kaingat na sin kaaiban ta
Au nasabut sin Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Dan hikaingat ta sin kaaiban sin ginhawa baranta. Impanagna niya nung sin Imam Al-Ghazali rahimahullah. Upatlaw niya indan hikaingat mo sin kaaiban. Aib sin ginhawa. Hikaisa. An tajlisa bayna yaday shaykhin basir يعرفك على عيوب نفسك ويدلك على ما يذهبك. Lemingkud kau daing doon ha syekh mapandai maingat hakasusihan sin pangatayan. Amu in kahinduan niya kau kabaitaan niya kau sin salla manalla mo iban hinduan niya kau sin obat. Zaman nakauna biha ini impagmulim tarbiyahun singguro sumagawa lang sin imam wa hadha nadirun jiddan ini kamahangan na biha mahang na ko makaba. Mari kita pahikarua inhikarua niya an tatluba sadiqan saduqan basiran mutadayyina. Lumagaw panon mabuntol bagaylaga mabuntol nag-aarama pa Allah Ta'ala makasimala sa kayo. Bangkaw makabakbihan manusia amoy kaingatan mo in kanya karna sin Allah Ta'ala ayaw ko maluman mga subo sumuhon ng bakay mo yan lang mo bakay sumuhon takaw karna sin Allah Ta'ala mabaya ako magparayaw sin ginhawa barang ko asubuhon takaw naman yung mga sala kita mo ka naman siya bakay bunal karna sin Allah Ta'ala in kabayaan niya buntul kaw nabaita kulong na mag-ama ka ako alam niya kisiman ko kayo mo mataas indahan atawakan aun waktu magpakakabdang kaw kabdangan mapangkat in ikaw isaba mo in baitaan simbahayo kuro ka na isulat mo na 1, 2, 2 bang mukyabatan na yaon katan pamung na kaw alhamdulillah sabab kyabatan mo ni kuman mag-apply na kuman bang biyad di mag-apply na kuman in sakit kaingatan mo na amoy at tinhikarwan niya lang sin Imam Ghazali dan hikaingat mo sinaib simbaran in hikatudan an tastafida min alsinati a'daik aun waktu kaingatan mo yung kaaiban mo lumahil siya hadila sin mabungsi kayo lumahil siya hadila sin mabungsi kayo aun mahamo magsagda mabungsi kayo mabungsa ay muna kulong na pasingura kayo ngayon makasindahan biya na ko simbitaan mo makasindahan tingnan mo yan pinsala kita niya kayo aun na isang tao mang amoy manuisuy kayo mulong na dahil kang ingkatan sin information niya do hambok na yan tudan hikaingat mo bang uning sakit din doon habaran amo natin pagyanon sin Imam Al-Ghazali rahimahullah an tastafida min alsinati a'da'ik magpaibda ka o hadila sin kuntara na ikaw na isulat in hikaupat niya
an tukhalita an-nas fa kullu ma tarahu madhmuman tajtanibu. Lumamugay ikaw maun pa mga manusia. Dahil mo magsumad dyan, magsamo din ta. Ingkatan sing kakitaan mo mangiha pangatod mo tangkisi. Kailan yan. Lingkod-lingkod ka mo yan, on hambok bakay mo, at awaon makasun mo, matasindahan, naisulat mo na magtuyo. Mangiimbiha. So, tangkisi. Pando ka ko marayaw. Pau matakabur ri kalasahan sin manusia, au na ri kalasahan sin Allah Ta'ala. Hambok na ito dami nga. Haupat dali nilong sin Imamul Ghazali kagausan mo kaingatan in kaaiban sing ginhawa. Nah, mag-ubat na kuman. Biar din application kani. Muna-muna pangayo pa Allah Ta'ala. Isa, panagnaan tikam, panagnaan bang mga uwat amo inlong tabihan, tuon mo sin uwat panagnaan, pangambus ko patuhan. Pangayo ko pa Allah Ta'ala bang man tamangan niya ko. Karena in kay mo matutuon, mabaya ko magpinda sa ginawa. Ang ya Allah, bang man day sa ko magparuntungan, hamuin hinangon ko ini magbiat sing ginawa. Ya Allah tabanga. Ya Allah tabangyak. Ya Allah paluhaya ka ako. Ya Allah taufik ya. Karena ingkatan sin nangandul nangamdus patuhan timap. Iwan nagparuntungan. Arapun ingkatan sin miutawan deng Tuhan. Amunanin manusia amuin wala kimuddan hinan. Mati panangkan. Inhi karuman niya. Suway paawno ni mujahada. Dahil doon na maglugto. Pangbunal din paglugto mo, in pagmujahada mo, sumampay ka. Farman sintuhan Rabbul Alamin, man jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Hisyusyo in maglugto hakarna namo lanahdiyannahum tartan tutuod pasampayon namo sila madto pakabayaan nila. Namiyan din yung pagmujahada, yung paglugto. Atin yabang sa upama, pagbista mo ang takabur mo, suway mo yaon sang-sangon ihon pagtuyuan. Biyabaitaan na kita siyang mga ulama bang bilintang ito. Say mo diyan ka. Bangkaw yan tuwi mga makakabdang mataas. Magtuloy mo pong tuloy ng kabdangan. Pag-istighfar ko pa Allah Ta'ala. Kabdang. Inut-inuton mo mihado pagmujahadahan patuhan pagdiharan mo amuin sakit salla manalla dahin doon kayo mo sambil kau mahut insyaallah puasin masa lumabay ha pagdiharan mo iban sing ginhawaran mo pakitaan mo rin doon muntul iban dumayaw ginhawaran aung puting inut-inuton aun limot, aun kataan, makusog ko mama patao. Uwatan mo yan to kataan. Nabang mo iubatan, iban bangkaw naglugto dahakar na sin Allah Ta'ala. In Allah Ta'ala rin niya lugpason in lugto mo, paamuton niya kau maun, paamuin, kamayaan mo biibnillahi subhanahu wa ta'ala. Ang kanda mga umat isla. Panagnaan sakit na kataniyo, ihmalun nafs pagpasad sing ginawaran. Tuntumuntan bangyan kya pasaran dahon niya na kaumaon pakajuljanan sa bang mo yan di at marayaw dahon niya kau pa sa taas darajat halong sinsurka biidnillahi ta'ala bang manday sa
sumut sing ginhawaran na to, muntulim pangaddatan na to, lumano iban sumut sing halom sing pangatayan na to, insyaallah ta'ala, karnain Allah subhanahu wa ta'ala, wayruun taymaun niya bang bukun manus, sutsin pangatayan, qala Allah ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun, illa man ata Allah biqalbin salim, haadlaw qiyamah, di na magmumpaat ng anak, iban sin amo intubok mataud, iban sin pangalta, amurain magmumpaat, amin manu siya nagdara pangatayan sawasa malano, wayruun ihid-ihid, wayruun jangki niya, wayruun puting niya, amo yan magmumpaat, hadarat sin Allah Ta'ala, mura-murahan bang man, laysad kita niyo majumlah, dahil mga jumlahan, sin mga sila amuin, النفس المطمئنة بإذن الله تعالى. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.